Цӕгат Ирыстоны хицауады уӕнгтӕ райдыдтой 2012 азмӕ бюджетыл кусын. Уый фӕдыл премьеры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз аразы кусӕг фембӕлдтӕ дзуапдӕттӕг министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты разамонджытимӕ, стӕй муниципалон скондты сӕргълӕуджытимӕ. Бюджеты раст адихӕй аразгӕ у республикӕйы рӕзт. Уымӕ гӕсгӕ Тускъаты Таймураз бахӕс кодта сӕйраг финансон гӕххӕттыл кусгӕ уӕлдай ӕргом бюджетон къабазы кусджыты мызд, социалон лӕггӕдтӕ баххӕст кӕнын, стӕй амалхъомдзинадӕн ӕххуысмӕ аздахын. Ныхас ма цыд федералон ӕмӕ регионалон программӕтыл. Республикӕ дарддӕр архайы национ проектты. Се руаджы объекттӕ кӕнынц бындурон цалцӕг, аразынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ. Премьер фӕнысан кодта, хицауад хъуамӕ бакуса социалон къабазы рӕзты программӕйыл. Хауынц йӕм ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын ӕмӕ культурӕ. Уӕлдай ӕргом бюджетмӕ ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ ног кусӕн бынӕттӕ саразын фарстатӕм. Мы будем делать акцент именно на те мероприятия, которые будут способствовать модернизации отраслей. Это оснащение, в частности, образовательных учреждений новым оборудованием, новыми современными средствами образовательного процесса, что позволит вкупе с теми мероприятиями, которые реализованы и будут реализовываться в рамках национальных проектов, дадут более высокий уровень образовательного процесса.